Kuv pom ntau ntau nyob rau hauv YouTube thiab Facebook lawv pheej muab uas koj zaj movie Nkauj Nab Siv Ceeb na coj los tso ib qho niag uas thaum uas lawv kwv kwv koj no los mas yog Hmoob lo lus no mas thov txim, qhov tias qhov niag uas lawv muab kwv kwv ntawd nce pem roob na yom, ces lawv pheej thaij ib qho mas lawv ua ib lub xawv kaum pom nkaus li. Lawv kuj tias yog dab yog poj ntxoog no na, tias pom, kuv saib yeej pom tiag thiab os, ib dhia dawb liam los rau nram qab ke. Ces qhov no mas neeg yeej comment coob coob thiab uas tej tug tsis to taub lawv kuj nug kuv tus kheej kiag los kuv tseem tsis paub thiab. Kuv thiaj xav nug koj tias ua li ntawd ne, thaum nej mus thaij ntawd ne yog yeej ua li Hmoob hais uas yus ua npaum li ntawd lawm ces tej zaum yeej muaj poj ntxoog tiag vog los yog qhov no yog lawv ua li cas xwb, qhov no koj puas paub? Ok, koj nug kuv lawm ces kuv nug koj ntej. Or you believe, koj puas ntseeg? Puas muaj li ntawd tiag, koj puas ntseeg? Raws li koj saib qhov clip lawv tso li ntawd na, kuv yeej pom los ntev os, tiam sis mas kuv hais tias tsis ua li cas, rau qhov peb Hmoob mas nws kev ntseeg loj loj, kev xav loj loj yom. Tiam sis kuv hais tias qhov ntawd tsuas ua kom peb Hmoob happy zoo siab xwb, ces kuv tsis muaj kev chim kev tu siab rau ntawm cov neeg uas nws tso los yog nws comment li cas. Tiam sis kuv nug koj tias koj ne, koj puas ntseeg hais tias qhov ntawd tiag los dag? Kuv mam teb koj tom qab, mam teb koj tom qab na. Kuv yeej tsis ntseeg thiab vim rau qhov hais tias xab maim no peb muaj tej uas computer yom, sawv daws txawj txawj ces yog li no tej tus ua li cas los muaj thiab. Ces kuv tus kheej mas kuv yeej tsis ntseeg na. Yeej pom ntsoov qhov ntawd na, ces wb twb yeej xav tias lwm hnub lawv hais tias qhov no yog poj ntxoog no na. Ces tsis muaj tseeb na, ok. Es xav thov hais rau peb niam txiv kwv tij neej tsa, yog nej pom qhov clip video no thiab ua tsaug rau tus tij laug Pheej no nws kuj nug txog qhov clip video no mas kuv yuav hais rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias yog nej pom qhov no na, nej txhob ntseeg na. Nej yuav ntseeg tus neeg dag nej los nej yuav ntseeg tus tseeb tseeb nyob qhov no? Yog tias peb tseem ntseeg tias tej qhov ntawd muaj dab no ces txhais tau tias peb haiv neeg Hmoob tseem tshuav 100 xyoo mas vam meej na. Yog leej twg xav twv nrog kuv no na es peb muab qhov no coj los ua twv nyiaj na, es peb nqa kuv daim clip video daim master peb coj mus ntsib kiag cov xaiv cov Meskas cov rov tawm los keej hais tias koj tso 1000 kuv tso 1000 na, es koj wb sib twv thiab koj tso 1000 kuv tso 1000 saib leej twg tau nyiaj na. Es coj mus rau ib tug lawv cov rov tawm cov xaiv lawv txhom dab na, es coj mus rau lawv kuaj yog hais tias yog dab no ces muab 1000 rau koj. Ho yog neeg no ces nej tsawg tus muab nyiaj los ces poob nyiaj los rau kuv xwb. Li ntawd xwb. Qhov ko tseeb lawm uas peb ua neeg nyob mas txawm cov tsis pom, peb tsis yog cov pom lub caij ntawd ces peb tsis paub ces lawv ua tawm ces tus xav li cas los muaj na, tiam sis tus tseeb tseeb yog koj, koj thiaj yog tus nyob ntawd koj twb tham tias tsis muaj no ces qhov no yeej tsis muaj. Yeej tsis muaj na. Kuv kuj yog ib tug neeg paub txog tej qee yam txuj ci hais tias kawm tshawb fawb txog tej qee yam. Muab hais tias peb Hmoob no nws muaj Hmoob muaj nkeeg. Peb hais tias tej tus neeg nws vwm, tej tus neeg raug dab. Kuv qhia ncaj tias dab tiag tiag mas nws muaj na, dab tiag tiag no mas nws yeej muaj. Tiam sis nws tsis muaj rau koj thiab kuv peb pom, tsis muaj rau koj thiab kuv peb, nws dab tsis nyob nrog koj thiab kuv peb na. Nws zoo li na, dab no mas peb tsis muaj leej twg pom dab li os, ces tsuas txoj kev xav thiab txoj kev ntseeg xwb. Ces txhais tau tias muaj los tsuas yog qhov yog kuv ntseeg tias dab no nws qhuav muaj li 10 percent qhov tias dab muaj no xwb, dab nyob nrog neeg. Tiam sis hais txog qhov hais tias dab muaj ntawm 90 percent no ces txhais tau hais tias yus rov qab hem yus tus kheej xwb, ces txhais tau tias tsis muaj dab. Zoo ib yam li muab hais tias peb cov, li muab hais lo lus, kuv muab example kom qhia qhov no kom peb cov kwv tij neej tsa Hmoob cov tub ntxhais hluas kom peb txhob ntshai ntseeg dab es thiaj tsis hem rau peb tus kheej muaj mob na. Dab no ces yog peb cov roj cov ntsha, rov qab yog koj lub siab lub plawv xwb thiab koj lub hlwb xwb. Zoo ib yam li muab piv txwv tias peb yoo li peb nyob ntug qub qab es los yog nyob qhov twg es koj mus tham hluas nkauj na, es koj mus tsaus ntuj mas koj mus mas tau luag na, tiam sis thaum ib tag hmo 12 moos ib tag hmo mas koj los mas txog ntawm tej qhov kev ho qas hli tsawv ho neeg tshwm tshav tej no tsuas tuaj txias zias ces koj twb pib xav kiag ho plaub twb rov qab pib xob kiag na. Ces thaum koj xav li no ces koj pom dab tiag tiag xwb, tiam sis tsis muaj dab. Vim koj kev xav no tias kuv mus no pem mas ntshe muaj ib tug txaij zeeg nyob ntawd yuav cas no ces koj pheej xav pheej xav koj lub plawv toog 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 no plaub xob zog xob zog koj mus kev mas ib ntsia nrad ib ntsia nrad na. Ces thaum koj zoo li no ces koj pom kiag ib qho pob ntoo los ib qho pob zeb los yog qaim hli rau ib qho niag nplooj dab tsi los mus ces thaum pom txaij dub dawb no ces koj ua, dab no ces koj nrheev ces koj mus tsis tau kev lawm xwb. Ces ua rau koj lub plawv no nws attack koj na, ces koj cov ntshav nws khiav yuam kev ces ua rau koj cia caum yaum cia nrheev mus tsis tau kev ces koj los txog tsev ces tsis ntev ces koj muaj mob. Ces cov laus lawv ua neeb pom tsawv zaig saib pom ces lawv tias, u, koj poob plig. Qhov poob plig no mas yog qhov uas koj cov roj ntsha ua rau koj poob plig xwb, vim koj rov qab hais koj tus kheej xwb. Ces qhov no xav qhia rau peb sawv daws tias peb txhua leej txhua tus mus nruab hnub los tsis muaj neeg phem, mus hmo ntuj tsis muaj dab tsov hem li na. Kom sawv daws txhob ntseeg, yus ntseeg tus kheej hais tias kuv khov kho, koj yeej tsis ntsib dab, tsis pom dab, tsis muaj mob los. Lawm uas koj kuj piav tau ib zaj dab neeg wb tham txog ntawm qhov koj lub movie los koj zaj nkauj nab siv ceeb ntawd yom, qhov uas peb xav tias yog dab no yog poj ntxoog, tab sis mas nws kuj tsis muaj los yom. Sawv daws kuj tham tham tias muaj npaum ub npaum no sib hem sib hem, tab sis mas koj tej tus ua tias tsis muaj. Ces koj kuj tham los mus rau txog ntawm yus tus kheej uas roj ntsha li koj hais ntawd uas yus rov qab hem yus xwb na, ces qhov no kuv ntseeg tias tej zaum kuj yuav yog li koj hais ko. Nej yog cov kawm paub ces nej xam pom tias tus tib neeg yog qhov ntawd lawm. Kuv ho txiav koj lus na, yog wb tham txog no mas xav qhia tej qhov tsis no rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob thoob plaws lub ntiaj teb txhua txhua lub teb chaws thiab peb cov Hmoob tseem nyob rau sab ntuj qub qab, xws li Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, los rau Suav teb. Tiam sis rau qhov kuv pom ntau ntau mas peb Hmoob muaj cov uas poj niam txiv neej nyob sab ntuj qub qab, lawv pheej tias raug dab es cia li tshee tes tshee taw li no na. Es muaj cov xib fwb ntseeg kev cai tshiab lawv mus thov Vajtswv tag ho zoo, los yog muaj cov txiv neeb xib hwb neeb mus ua neeb tag ho zoo. Yog vim li cas? Kuv yog tus neeg tshawb fawb txog sab kev mob nkeeg no, hais tias muaj dab los tsis muaj na. Tiam sis kuv believe rau sab ntawm doctor ntau tshaj. Luag cov xaiv, luag cov doctor no mas lawv believe qhov tias tib neeg qhov kev muaj mob es thaum koj tshee, lawv hais tias zoo li raug dab es zoo li qaug dab peg, pob xwm zawm los zoo li qaug dab peg los yog zoo raug dab es tshee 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 no na. Raws li kuv pom cov clip video lawv tso tso hauv YouTube thiab Facebook thiab no. Rau qhov thaum kuv hais li no los mas nej mloog zoo zoo, kuv yuav piav qhov tseeb es kom qhia tau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab ntuj qub qab kom nej muaj kev kawm nej yuav pab li cas thiaj pab tau cawm tau peb tus neeg, nej tias raug dab los yog tsis yog raug dab. Nej muab ntsia zoo zoo qhov no. Rau qhov tias kuv tau mus rau sab Nplog teb, Nyab Laj teb mas kuv tsis tau mus, rau sab Nplog teb, Thaib teb kuv mus lawm, Suav teb kuv mus lawm. Kuv tau mus pom ib tug neeg los kuv tau mus cawm ib tug neeg lawm, kuv yuav tsis hais npe rau nej na. Muaj ib tug neeg mas lawv tus neeg ntawd yeej muaj mob tau ib xyoos nkaus. Nyob nyob txog caij mas tshee tsuag li hais tias raug dab li no na yom. Ces muaj tsis zoo li qaug dab peg raug dab, lam tau lam zoj tes zoj taw zoo li vwm na. Lawv thov Vajtswv tas los tsis zoo, ua neeb tas los tsis zoo, muab tshuaj los tsis zoo. Ces lawv tias raug dab loj loj li lawm no. Ces thaum no kuv mus pom na ces kuv kuj tom thawj qhov tias kuv kuj kawm txog sab kev kho mob yom. Ces kuv lub sij hawm ntawd no kuv tab tom kawm yuav tag tsis tag, tiam sis kuv ib tug neeg kuv tawm rooj mas kuv pom kwv tij neej tsa Hmoob muaj mob muaj nkeeg no ces ib txhia mas lawv ntsia kuv ua movie ces lawv yeej xav tias kuv txawj, txawm lawv tsis nug tsis taij los kuv yeej mus thov thab kho pab no na. Ces tus neeg zoo ntawd tiag tiag qhov tseeb tsis yog raug dab. Kom nco ntsoov hais tias tus poj niam ntawd yog ib tug poj niam yog lawv tus, no lawv ib tug niam tsev. Ob niam txiv no nyob ib nrab neeg zoo ib yam tam sim no koj wb, muaj me nyuam li yim leej nkaus. Ces vim hais tias lawv lub neej koj ntsia thaum koj mus pom kiag na, vim hais tias kuv los kuaj sua nws cov mem tes nruas nws cov ntshav cov mem tes li no no yom, thiab koj los kuaj nruas tej no thiab koj los ntxim qhov muag saib, nws hle tus npawg koj saib, koj saib nws lub qab xib taws. Ces kuv mam li los mus xuas kiag nws xwb qwb xwb kuv paub tias o, lawv tus poj niam no khwv dhau lawm. Ua liaj ua teb tiv tshav tiv nag zoo tshaib zoo nqhis na. Ces ua neeg nyob koj khwv khwv ces koj ev nra hnyav hnyav ces nws yuav tsum tau daws ntog tsoo ib zaug hnyav hnyav xwb xwb li. Ces koj tsum tau los nug hais tias koj tus poj niam no puas tau ev yam khoom hnyav hnyav es ntog toj ib teg ti nkaus deb deb no puas nrad puas ntog lawm, ntog tsoo hnyav hnyav lawm, tsoo li ib txoj leeg ko twg lawm no. Ces tus txiv neej thiaj tias muaj. Koj yuav ua li cas? Txog thaum ntawd ces kuv coj los txog no ces kuv, ok, koj no txo kiag massage kiag lov nws cov pob txha thov tsuag tsuag tag nrho qhov tib neeg no mas thaum tus neeg vwm zoo li raug dab los qhov dab peg ntawd mas yog block nws ib txoj leeg twg na. Ces txoj leeg ntawd nws block ces cov pob txha los muab pob txha tsis sib do ces tais txoj leeg no ces thaum cov ntshav koj lub plawv phaj na, Ces rov ntshav dhia tuaj mus na. Ces txoj leeg caws no ces nws tib tsoo no, ntshav khiav tuaj tib tsoo, tib tsoo no, tib ntseeg no ces tus nws no, tib ntseeg no, no, nws zoo ntawd xwb na. Ces thaum no koj los dhos cov pob txha, koj muab cov leeg nws zuaj, koj muab xuab tawm ces txo nws tag nrho. Tiam sis qhia ncaj ncaj tias tib neeg muaj mob no kuv yuav qhia tom ntej no tias koj yuav pab li cas no na. Muab tus neeg ntawd txo tsuag tsuag tag nrho, muab nws nkaug, muab nws txhuav, muab nws nkaug koob cua, muab nws txo tag nrho xwb. Tso plhuav xwb ces nws zoo hlo xwb ne. Nws zoo hlo xwb. Ces qhov no mas ib txhia neeg no mas hais lo lus hais tias ntawm 10 percent cov neeg uas nws raug dab tiag tiag. Qhov no kuv kuj tsis thuam, believe thiab ntseeg thiab. Tiam sis feem coob feem ntau ntawm peb cov Hmoob kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab ntuj qub qab mas peb sawv daws khwv noj khwv haus, khwv zoo tshaib zoo nqhis, nag los nag los tseem ua liaj ua teb, ev nra hnyav, tshav ntuj kub los ev nra hnyav, es khwv khwv na. Es zoo li peb pom li cov poj niam cov txiv neej, sawv daws pom hais tias ub raug dab lub ces no zoo li peb ntsia pom hais tias cov xib fwb lawv mus thov Vajtswv rau no xav yom. Ces koj ua zoo li cov xib fwb uas lawv thov Vajtswv no, tus tuav tes, ib leeg tuav sab, leeg tuav tod, tus tuav lub duav, tus nias nraub qaum, tus tuav ko taw, ces tus xib fwb no los tuav phau Bible los muab lub xib tes no coj los nias koj lub taub hau, los yog nias koj lub hauv siab, los yog nias koj lub nraub qaum. Ces tus tuav tus rub li no thiab los nias los ua li no ces cov no thiab tus, peb ua neeg nyob no no mas peb lub xib teg no nws muaj energy thiab nws muaj hluav taws. Suav hais tias chi, yog tus neeg kawm txog chi mas thiaj paub, thiaj paub txog cov energy na. Ces thaum tus xib fwb no los nias koj lub taub hau no twb tsis yog maj mam na. Nias no ces nws twb los thov Vajtswv rau. Ces tus xib fwb no nws sab xib teg no nws twb muaj cov energy cov chi. Ces cov rub tes rub taw tus tuav qhov tod no ces tej rub li no ces twb yog mas xaj xas ne. Ces tus nias ub no ces tus rub mus rub los ces tej zaum mus nias raug nws ib txoj leeg twg block qhov ntawd ua rau nws vwm na hais tias raug dab na. Ces thov tag ces ib pliag ces nws cia li ntog ces zoo hlo muag nthav no na. Ces nws yog li ntawd xwb. Thiab ho muab hais los rau cov uas siv mus rau seem cov ua neeb yaig, cov xib fwb uas neeb yaig kev cai qub. Ces koj muab ntsia tias thaum tus neeg mob, nws mob na, cov uas txiv neeb na, muab tus neeg mob los zaum ntawm lub rooj neeb nws wb zaum no na, es tus txiv neeb los ua neeb no ntaus lub nruas nphoo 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 no ces cov suab no na, cov energy na, theev koj lub hauv siab thiab theev koj cov roj cov ntshav cov hlwb ub no na. Thiab thaum nws los ua neeb no nws twb muab lub nruas, muab lub nruas coj los twb rau koj nraub qaum na, nthoo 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 ntawm lub nruas neeb ntawm koj nraub qaum, qhov no twb yog mas xaj thiab. Ces muab tus neeg mob zaum ntawm lub rooj, ces luag twb nqa rab riam neeb nqab ntaj neeb coj los tswm lub rooj tooj tooj no ces koj ib txhia nyob ntawm cov ua neeb thiab lawv pw sab yag saum lub rooj neeb, los yog tias pw saum lub txaj, ces nqa nruas neeb nqa txiab neeb los mus kem ub kem ua dab ua ub ua no ces tej ntawd yog energy mas xaj tag nrho thiab. Ces cov energy no nws attack koj lub cev na, ces los raug yuam kev koj tej qho leeg tej qho mob twg.